Qhov no ces nqis rau Xam Nwm lawm xwb na, zaum no nrad no mus rau hauv nroog lawm xwb. Tom roob hauv pes ntsuab xwb xab. Saib kiag nroog nrad ntag. Tawm plaws nroog Xam Nwm ntag na. Plaws nroog Xam Nwm lawm na, tam sim no. Txog nroog Xam Nwm tiag tiag ntag pab no na. Lawm tiag tiag. Tab sis yam uas nyuaj heev tshaj plaws yog av vij luaj xwb. Khawb tob heev, khawb hnyav heev. Khawb roob no tob hnyav tas tas. Dawb av heev kawg nkaus, cas tus niag twm los nyob ntawm qhov rooj. Txog ntua nroog Xam Nwm lawm tiag tiag. Thaum peb tuaj mus lawm tej no tsis tau ua tsev, tseem yog kev xwb. Tam sim no lawv muaj tsev tag li lauj. Khiu tsheb no pem na. Qhov yog nqis rau nram nroog na. Nroog Xam Nwm qhov no na. Nram no na, nram no yog Nas Kas na, yuav mus rau Naj Ab na. Ub, av luaj xwb tsis tau lawm. Tau pob lawm. Zoo no xwb seb puas pom thab nas me ntsis lawm. Cov tsev lub tsev ntawm ko cas muaj siab nyob luaj yom, hmo twg npog nkaus los. Hmo twg npog nkaus. Ces no muaj hmo twg npog nkaus li, lam nyob xav ib zaug xav zaug xwb tuag ib zaug. Txog kiag hauv plawv nroog ntag na. Txog kiag nroog Xam Nwm lawm tiag tiag npaj no na. Lub tom ko lub tseem ceeb tshaj plaws nyob rau kheev Hauv Phaj. Tam sim no na, txog ntua hauv nroog Xam Nwm lawm tiag tiag. Hu kom nyab qhib rooj vag tod me. Hu kom nyab qhib rooj vag tod. Txog ntua lawm tiag tiag, hauv nroog Xam Nwm lawm. No yog lawv lub nuj kiaub no na. Sab npaum li cas los yuav tau sawv los yees peb nrab zuab cia. Sab kawg li. Lawv kuj muab tim tus choj naj xaj no hloov ntau yam. Qhov no lawm sab tid yog txoj kev mus lawm tim thaum lub hoob Phas Las puas yog? Tus nuj kiaub yog tus no na. Tus no mus rau ntawm